Ida be mate na'in 10 ka mate na'in haat ka liu iha uma balu ke mate taka tiha. Pensaun ne'e aplika ba ida de'it ne'e ka? Ne'e lei anteriór kedas ne'e aplikasaun hanesan ne'e. La iha ida foin mai inventa iha ne'e dehan, la mate na'in haat na'in lima karik, haree selu de'it mak pensaun ba ida, mas lae, ne'e sala. Ne'ebé karik ida-ne'e hanesan ema ruma ninia statement ho hanoin seluk, favór ida rekorre lei iha lei númeru 9 2009. Primeiru, lei númeru 3 2006, iha ne'ebá, ema ida bele foti pensaun liu mártires na'in rua. Maibé iha 2008 kedas, saida, altera tiha lei númeru 3 2006 ne'e, hodi muda fali ba lei númeru 9 2009, i halakon ida-ne'e. Ha'u bele foti ezemplu ki'ik balu. Señór eis-komisáriu Talenta, ne'ebé uza bisa komisaun omenajen, tanba tempu ne'ebá ne'e nia uza lei númeru 3 2006, nia simu pensaun rua. Nia simu ninian, ho ninian alin ka ninian maun ida-nian. Ne'e, lei númeru 3 2006 mak fó dalan. Maibé iha 2009, halo kedas alterasaun. Ne'ebé la'ós nono governu mai ne'e maka ministériu ida-ne'e mak foin halo alterasaun, ne'e sala. Ne'ebé hakarak fó hatene ba públiku para labele interpreta. Bom, agora daudaun situasaun polítika ne'e barbarak, ne'ebé balu hatene hela, lee hela, mas gosta be ko'alia, ne'e para bele fó ba públiku atu interpreta tun sa'e ne'e. Mas em princípio, ida-ne'e maka durante ne'e akontese hela. Karik públiku hakarak hatene mós bele bá konfirma. Señora ida naran Gracinda Rosa de Almeida iha Ainaro, nia simu ninia pensaun ho ninia aman matebian nian. Ne'e iha bazeia ba lei númeru 3 2006. Mas kuandu altera tiha iha 2009, ne'e hotu-hotu labele ona, ne'e ka? Ne'ebé ida-ne'e mak informasaun ba ida-ne'e sei mate liu na'in rua ka na'in tolu ka na'in haat. Ne'ebé ita iha ne'e la'o hela tuir lei. Maibé mós, atensaun, la taka dalan ba ema ida ninia família ne'e, ninia oan ka ninia maun-alin sira ne'ebé hanesan uluk liu ba kotuk, maun-alin sei simu, mas agora lae, se mate na'in rua ou na'in tolu, nia foti ida-ne'e uitoan, ida-ne'e uitoan, ida-ne'e uitoan, hamutuk ho ninia montante ne'e ho grau 1 hanesan hotu ona. Mas problema mak ne'e. Se ninia família ne'e na'in tolu mate, ida grau 1, ida grau 2, ida grau 3. Entaun di'ak liu nia foti de'it grau 1 ne'e tanba nia bele sosi sira na'in tolu hamutuk, depois nafatin grau 1 ho montante ne'e hanesan. Hanesan de'it. Tanba ne'e maka ida-ne'e la'ós foin altera, maibé ne'e lei iha nanis iha 2009, kuandu alterasaun, ema ida simu de'it ida. Mas se karik hakarak simu na'in rua na'in tolu, prontu, foti uitoan, uitoan, uitoan tau hamutuk sai ninia montante osan ne'e ho grau 1 ida-nian hanesan hotu. Ne'e informasaun.